aventoer. Bear Boeloe en Janny de Poes rinne op in moaie dei, it is lekker waar, net te kâld, net te waarm, troch de tún. Mar tefreden binne se net. Hmm, Janny, der bekrûpt my sa'n gefoel, snapst wol, dat ik wolris wat belibje woe of sa. It liket wol of belibje oaren altyd mear dingen as ik. Ja, der moat mar ris wat barre. Miauw, no'tst it seist. It is ek al wer in moai skoft lyn dat ik in aventoerke hie. Miauw, wachtsje, dêr sil ik ris wat oan feroarje. Miauw. Krekt. Jawis, feroarje, dat is it. Ik gean nei Sipke, dy sil it grif wol witte. Hoe't it moat, bedoel ik. Feroarje. Miauw, Piter is ek altyd sa, no ja, hoe sil ik it sizze, saai. Miskien kin ik wolris in oare boarre opskarrelje. Miauw. Nei Sipke. Bear Boeloe stoot no op hege poaten nei Sipke, om't er tinkt dat Sipke no wol foar de ferdivedaasje soargje sil. Ik gean nei Sipke. En Janny? No, ja. Miauw, in oare boarre. Miauw. Snapst wol, Sipke. Gewoan ris wat oars. In aventoer. Spannende dingen en sa. Lykas in oar bedoel ik. Oh, dat liket my geweldich, hear. It liket Sipke hielendal sa geweldich net. Aventoeren? Aventoeren? Wat is der mis mei it libben sa't it is? En no wolst seker dat ik dy dêrby ek noch in kear helpe sil. Wat soe ik dwaan moatte? Mar dêr hat Bear Boeloe in antwurd op. Jawis, Sipke. Omke Willem, dy wol fêst wol mei my op aventoer. Dy ferfeelt him somtiden ek. En no, wy kinne wol nei Amearika. Doe mar, doe mar Amearika noch wol. Seit Sipke. Mar dochs rinne se tegearre nei omke Willem. Ha, jonges! Jim ferfele jim seker, hè? Ach ja, hoe giet soks? Moai waar, lange dagen en sa. Wachtsje, ik seagje earst efkes dizze planken dwers troch. Soe omke Willem wol mei Bear Boeloe nei Amearika wolle? Of in oar spannend aventoer belibje wolle? Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.